Kumarghat amchaio haino hai laharo deramungni patimung patikha, khungsa auto malkhung bai bike dadak sidak thutai laikha. O patimung bai amchaio tungphla laijak. Srangsalni sanjani dam bahai tammani jorao Kumarghat amchaio o patimung patikha, sak dukhu mannairokno sakham nogo tlangwi thangwi tabuk sak naijagwi tongo. Jotoi sak dukhu mankha khorok bwrwi borokno sakham nogo tlangjakha. Patimano twi amchaini lukurok srai srai khe sai khna rwkha. Actually, ghotna wngmani hwnkhe oro, mane, auto speed phaikha, phaini pore, er pore dar koto, ani dar koto, hwnkhe oro phaiwi, bo kisa side o ekta gari phaikha, Alto gari no light rohorkha, er pore bo kaisa phaina hwnwi ma jaga o, hwnkhe tei kaisa auto phaiwi, mane, ek palti chawi, bini saka khuk paikha, khuini pore, er pore wngkha, mane, khub agat kotor wngkha ta, abo hai, aswk jora tini hambai. একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে রে, পঞ্চমনগর এলাকা। বাইক ঠিক করলে যাইতেছে। আর তোমার অটোটা আইতাছে কুমারঘাট থেকে। অনেক স্পিডে আইছে। আইয়া এখানের মধ্যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। আইয়া এখন হসপিটাল ড্রাইভারে লইয়া গেছে আর বাইকটি পলাতক। কয়জন আহত হয়েছে? প্রায় চার পাঁচজন। চার পাঁচজন না? তাদেরকে কোনানো পাঠানো হয়েছে? তারা সিঙ্গিবিল হসপিটাল পাঠানো হয়েছে। এই এলাকার নামটা কি? পঞ্চমনগর এলাকা। কুমারঘাট।